ingkang sepindah inggih menika orang yang tidak beriman. Kemudian yang kedua, orang yang tidak mau mendengar kebaikan. Yang ketiga, mengingkari hari kiamat. Yang keempat, tidak mau bersedekah. Apa maning ngaji bulan puasa nggih, monggo memperbanyak sedekah. Yang kelima, tidak mengerjakan sholat ketika sehat dan sakit. Kemudian yang keenam, orang yang memutuskan silaturahim atau silaturahmi. Yang ketujuh yaitu penyesalan orang kafir, bahkan minta dijadikan dulu tanah. Nah, kemudian yang kedelapan, tidak pernah mengajak kepada kebaikan. Yang kesembilan, suka mengadu domba, namimah dan fitnah. Kemudian yang kesepuluh, ini adalah penyesalan orang-orang munafik. Dan yang terakhir, penyesalan orang-orang yang kencing atau buang air kecil sembarangan dan tidak bersuci. Bapak Ibu lan sedherek-sedherek yang kula hormati, kot kalimah nggih pengawasan sareng-sareng wonten ing dalem menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa akum minas sholihin. Astagfirullahal azim. Amma ba'du. Ibu-ibu sami sehat Ibu? Alhamdulillahirabbil alamin. Niki bapak-bapak derek-derek sami sehat nggih? Alhamdulillah dalem menika ketemu maning nang aring alam dunya, alam bebrayan. Besok moga-moga bareng-bareng ketemu nang aring surganipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Waris niki nggih salam ya, disambut oleh malaikat Ridwan. Sugeng rawuh dumateng warga jamaah Baitul Haq ingkang remen ibadah, monggo mlebet saking lawang pintu gari milih. Naudzubillah min dzalik, aja nganti disambut nang aring malaikat Malik. Wis ngenah kae gari milih. Lawang sing ndi? Panas kabeh. Naudzubillah min dzalik. Kanthi menika monggo kita tansah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Syukur sing temenanan. Utus syukur etok-etok, nggih. Syukur nang atine, syukur nang lisane, karo syukur nang aring perbuatane. Nang atine meyakini bilih sedaya nikmat niku saking Allah. Lesane ngucapaken alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Aku sehat, bisa ketemu maning karo kanca dulur lan seterusnya. Kanthi perbuatan monggo kita mencerminkan rasa syukur inggih menika netepi napa ingkang dadi kudangane karepane sing ngewehi nikmat. Nah, sing ngewehi nikmat niku karepe napa? Nah, niku tegese kula njenengan sami syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun kula njenengan sami sing remen sing demen sering-sering maca sholawat dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah dumateng keluarga, para sahabat lan kaum muslimin muslimat lan mugi-mugi kula panjenengan sami pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin.
Bapak Ibu lan sedherek sedaya ingkang kula hormati, wingi-wingi pun sering diaturaken ngengengi babagan menyambut Ramadan, kayaknya wis cukup lah ya dari menyambut ngesuk dina Jemuah malam Setu. Kula njenengan sami pun mulai salat tarawih. Mangga nggih siap-siap. Siap napa mawon pun diaturaken nggih. Siap lahir, siap batin, siap bandatunya, siap rukuke, sarunge, kupluke. Lan diane disiapna kabeh mangga nggih sareng-sareng menyiapkan diri. Marhaban ya Ramadan, selamat datang bulan suci Ramadan. Mugi-mugi sehat, berkah, waras, bisa ngrampungi amalan puasa, kabehan wajibe sunahe keutamaane lan kabeh hal-hal sing didhawuhaken dening Allah lan Rasulipun kanthi paripurna. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu lan sedherek ingkang kula hormati, ing mriki kawula badhe ngaturaken niki mandan medeni. Nek biasanya kan sing nyeneng-nyenengi. Nah, iki kula badhe ngaturaken nadhiron. Biasanya kan basyiron, berita kabar gembira. Nah, siki kabar sing mandan ora nyenengi. Kangge pepeling dumateng kula panjenengan sami. Amargi Quran hadis niku nggih ing antawasipun isine niku basyiron wa nadhiron. Kabar berita gembira karo memberi peringatan, ngancam. Ana iming-iming, ana amang-amang. Nek nang kene mah among-among. Kudu iming-iming, kudu amang-amang tapi among-among. Penyesalan manusia setelah mati di alam kubur. Jadi niki monggo kula njenengan sami mangertosi supaya napa supaya terhindar saking perkawis-perkawis menika. Lah mbok menawane sederek-sederek kita tiyang sepuhipun ingkang wonten ingkang kados makaten nggih kula panjenengan sami kewajibane ndongakaken nggih Robbi fili atau Allahumma fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghir. Ditongakna aja nganti liren khususnya bar salat. Ada 11 nanti mudah-mudahan bisa sampai semuanya. 11 penyesalan manusia setelah mati di alam kubur. Tadi siang saya nge-share anekdot ya. Anekdot yang sangat bagus ya. Yaitu apa? Andai kata orang mati bisa bicara dan bisa menyesali, maka dia menginginkan sehari saja bulan puasa, menjumpai satu hari saja bulan Ramadan. Dia akan berbuat baik, dia akan beramal soleh dengan harapan tiada penyesalan lagi. Nah, ming kepengin sedina tok. Lah kula panjenengan sami sing selawas-lawas pirang-pirang niki mangga dimanfaataken. Yang pertama, penyesalan yang pertama adalah orang yang tidak beriman. Nah niki wong sing ora beriman. Makanya Gusti Allah ndawuhaken wonten ing surat Fatir, dan mereka berteriak di dalam neraka itu, ya Tuhan kami, keluarkanlah kami, niscaya kami akan mengerjakan amal yang soleh berlainan dengan yang telah kami kerjakan. Nah ini penyesalan orang yang ada di neraka atau orang yang disiksa. Dan apakah kami tidak memanjangkan umurmu dalam masa yang cukup untuk berfikir bagi orang-orang yang mau berfikir, dan apakah tidak datang kepada kamu pemberi peringatan, maka rasakanlah azab ini, dan tidak ada bagi orang-orang yang zalim seorang penolong pun. Al-Quran surat Fatir ayat 37 ya. Fadzuqu fama lidzalimina min nasir. Dan tidak ada bagi orang yang zalim itu seorang penolong pun. Dadi nek wis nangaring kana mengko ora ana sing bisa nulungi. Sing bisa nulungi siapa? Nggih, amal perbuatan kula panjenengan sami masing-masing.
Jadi wong-wong sing ora meyakini Gusti Allah, orang yang tidak meyakini kepada rukun iman, orang yang tidak mau bersaksi la ilaha illallah. Ki wong sing bakal getun sing ora nana rampunge. Cilaka sing cilaka puncake cilaka. Cara wong zaman biyen bae cilaka mencrit. Nah, cilaka mencrit kan cilaka puncrit ya. Cilaka kok mencrit mendera menane. Cilaka tapi sing wis ora kena tulungi. Udah jatuh, tertimpa tangga, ketindihan maning, kurugan maning dan sebagainya. Orang bisa menyat, beberblas. Nah, ini yang pertama. Kemudian yang kedua, orang yang tidak mau mendengar kebaikan. Nah, orang yang tidak mau mendengarkan kebaikan. Jadi nyun sewu bahasa kasarane niku mbudeg maring hal-hal sing apik, ya, tidak mau mendengarkan terhadap hal-hal yang baik, terutama adalah firman Allah, dawuh Gusti Allah, dawuhipun Rasul, lan iki kathah di zamane Kanjeng Nabi, yaitu orang-orang kafir, orang-orang yang tidak mau mendengarkan kebaikan. Nah, maka Bapak Ibu dan saudara sekalian, wonten ing surat Al-Mulk ayat 8 sampai dengan 10, Allah berfirman, hampir meledak karena marah setiap kali ada orang, ya, sekumpulan orang-orang kafir yang dilemparkan ke dalamnya penjaga-penjaga neraka, bertanya kepada mereka, apakah belum pernah ada seorang yang datang memberi peringatan kepadamu? Dan bukminan Nabi Muhammad apa kono orang ngerti. Nah ini ancaman Allah, firman Allah wonten ing surat Al-Mulk ya, ayat 8 sampai dengan 10. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melanjutkan, mereka menjawab, benar, sungguh seorang pemberi peringatan telah datang kepada kami, tetapi kami mendustakannya dan kami katakan, Allah tidak menurunkan sesuatu apapun, kamu sebenarnya di dalam kesesatan. Nah, lalu pada ayat yang ke-10-nya Allah menyampaikan, dan mereka berkata, sekiranya dahulu kami mendengarkan atau memikirkan peringatan itu, yaitu Nabi, tentulah kami tidak termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala. Jadi ini penyesalan orang-orang yang tidak mau mendengarkan kebaikan. Jadi hatinya ditutup dari kebaikan, ya. Hatinya tidak mau melihat kebenaran, matanya, telinganya ditutup, semuanya ditutup. Sawaun alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'min. Nah niki wong sing cilaka ngajog, ya. Nah nangaring alam kubur lan besok wonten ing alam akhirat. Terus sing nomor 3, wong sing bakal ngajog getunan penyesalan orang yang sudah wafat, sudah meninggal di alam barzah atau kelak di yaumul akhir, yaitu mengingkari hari kiamat. Mengingkari hari kiamat. Jadi banyak orang-orang zaman sekarang, zaman dulu juga banyak yang tidak percaya kepada hari kiamat. Orang ngandel. Makanya Nabi niku sering dawuhaken wonten ing hadisipun, mangkana yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, nah niku fal yaqul khairon au liasmut. Mangkana yu'minuna billahi wal yaumil akhir fal yukrim jaroh, fal yukrim doifah. Barang siapa orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir, muliakanlah tetangganya, muliakanlah tamunya, dan seterusnya. Maka dalam surat Yasin, ya, kita mungkin sering mendengar
ayat 52 Allah berfirman, qalu ya wailana man ba'atsana mim marqadina hadza ma wa'adana ar-rahman wa sadaqal mursalun. Mereka berkata, aduh celaka. Aduh celakalah kami. Siapa yang membangkitkan kami dari tempat tidur kami, yaitu dari kubur kami. Inilah yang dijanjikan Rabb, yaitu dijanjikan Allah yang Maha Pemurah. Dan benarlah Rasul-Rasulnya. Jadi mereka-mereka yang tidak mengingkari adanya hari kiamat ngapa? Wong alam dunia ya kaya kiye, wis dadi kawit miyen. Wis, sing nomor 3. Terus sing nomor 4 niki. Nomor 4 mengko akeh wong bakal ngajak. Nomor 4 ya kowe wong sing ora gelem sedekah. Wong sing ora gelem mengeluarkan hartanya, sebagian kecil hartanya di jalan Allah. Niki. Ini penyesalan manusia yang sudah mati di alam kubur, yaitu tidak sempat bersedekah. Karena hal yang terus mengalir hingga di alam kubur antara lain adalah amal jariyah yang pernah dilakukan semasa hidup. Maka dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis riwayat Bukhari niki wonten ing Fathul Bari ya, disahihkan, telah menceritakan kepada kami Abu Hurairah radhiyallahu an, seorang laki-laki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, wahai Rasulullah, sedekah apa yang paling besar pahalanya? Kata orang itu. Lalu Nabi menjawab, kamu bersedekah ketika kamu dalam keadaan sehat dan kikir. Bersedekah dalam keadaan sehat tapi lagi kikir, lagi medit, tapi sedekah. Niku. Takut menjadi fakir dan berangan-angan jadi orang kaya. Lagi bayang-bayang jadi wong sugih, lagi eman-eman tapi gelem sedekah. Niku. Maka janganlah kamu menunda-nunda hingga tiba ketika nyawamu berada di tenggorokanmu. Lalu kamu berkata, si fulan begini punya ini dan si fulan begini. Padahal harta itu milik si fulan. Jadi tadi saya menyinggung wonten ing surat apa itu yang sering saya baca juga, surat Al-Munafikun ya Mas Arif ini. Wa anfiqu mimma razaqnakum dan seterusnya. Artinya ini mungkin kita sering mendengar, saya bacakan artinya. Dan infakkanlah dan sedekahkanlah sebagian dari apa yang telah kami berikan kepadamu sebelum kematian datang kepada salah seorang di antaramu. Lalu dia berkata menyesali, ya Tuhanku, sekiranya engkau berkenan menunda kematian sedikit saja waktunya kepadaku, maka aku dapat bersedekah, maka aku akan bersedekah dan aku termasuk orang-orang yang soleh. Ngajuk. Ya wis mati kan wis ora bisa sedekah. Wis mati wis ora bisa zakat, wis mati wis ora bisa infak, wis mati wis ora bisa amal jariyah. Niki makane monggo kula njenengan sami sing wonten kesempatan yang nomor 4 ini adalah untuk bersedekah. Dan ini nanti akan mendominasi. Maka dalam Quran itu diancam nanti harta bendanya itu yang tidak pernah diinfakkan di jalan Allah itu menjadi setrika. Hadza ma kanastum li anfusikum. Jadi benda dunyane engko berubah jadi setrika nang ngaring neraka. Nauzubillah min dzalik. Lagi cilakane wong sing sugih sing kaya niki. Wong sugih tapi cilakan.
Kaya dene wong salat tapi cilaka. Itu kan anak. Fawailul lil musallin. Nah, ini sudah sering saya sampaikan. Jadi orang-orang yang hartanya gue cara bahasa desane gue mbandakalani. Banda dunyane orang merakna dadi kepenak, dadi merakna tentrem, tapi malah dadi merakna orang gendah. Nang ngaring alam dunya mungkin wis keton, nang ngaring akhirat apa maning naudzubillah min dzalik. Ya contohnya banda dunya sing golete ora bener, kan dadi merakna ora berkah. Banda dunya uliyah golek pesugihan. Banda dunya cara zaman biyen tuh anak istilah sing macem-macem nih kok nggih. Anak apa ya? Nyupang apa ya? Nyupang, anak maring Gunung Kawi apa maring Serandil apa maring endi maning? Oh, Kemukus nggih. Oh, gawat. Nang alam dunya bae wis ora kepenaki. Nah, apa maning nang ngaring alam akhirat. Mangkane kula panjenengan sami nggih. Angger ndeleng sing kaya iki ya dadi wong orang duwe malah lebih kepenak jane. Pada sisi-sisi seperti ini. Maka Rasulullah menyampaikan pesan la hasada illa fisnataini. Janganlah kamu iri kecuali dalam dua hal. Satu, iri kepada orang yang punya ilmu yang diamalkan. Nomor dua, iri kepada orang yang berharta tapi dia mau menafkahkan hartanya di jalan Allah. Gue nak arep iri nang aring babakan sing kaya niku. Nah, niki jadi tidak mau bersedekah. Nah. Terus sing nomor 5. Nah. Sing nomor 5. Yang konek kurang jelas bisa nonton nang YouTube kula nggih. Karo turunan, nggih miki pengajiane kene. Nanti saya upload. Apa bae tak upload siki aku. Pilihan lurah tak upload bak aku. Aku wis noblos karo bojone. Ah, wingi. Ana channel kula niku. Kula kali bojone noblos nang TPS diiringi karo gending kebogiro. Wah. Ana videone kula. Sing nonton ya akeh. Pengajian ya akeh. Pengajian malah titik sing nonton. Pengajian sejam. Kuotane pira ki ya, kecuali sing ana wifi-ne. Nah niku. Niki kula nggih lagi ngupload niki. Karo mlaku karo ngupload niki kula. Nek pas wifi-ne nyambung mriko jalan, nek wifi-ne mboten nyambung mboten jalan. Nah, Bapak Ibu kita lajengaken sing nomor 5. Ki wong sing cilaka maning ya. Sing menyesal maning, tidak mengerjakan sholat ketika sehat dan sakit. Ora salat nalikane sehat utawane lagi mriyang. Jenengan sering te rumah sakit nggih, baik te rumah sakit tilik utawane nate nunggoni utawane nate nang rumah sakit. Kula nggih sering din. Mien tahu suwe nang rumah sakit 3 bulan, Bu. 3 bulan. 3 bulan suwe niku. Lah kadang-kadang wong nek mriyang kuwe sing akake pada ora salat. Nggih. Gumun. Wong kudune lagi dicoba nang Gusti Allah, kudune salat sebisane segodake malah ora salat. Lah salat ya angel kaya iki wudune kepriwe? Lah salat si kepriwe wudu anu salate kaya iki madhepek dan wis pokoke pirang-pirang alasan. Males niku. Padahal ukurane salat napa kewajiban salat? Nek pikirane esih normal, kecuali sing anu pikirane wis ora normal. Jenengan nunggoni, mohon maaf misale ana sapalah nang ngaring rumah sakit jiwa. Nah, ya kan beda nggih. Nah. Kecelakaan, penyakit-penyakit apa saja yang penting masih pikirannya normal, daya ingatnya masih normal, sarafnya masih berfungsi, dia berkewajiban melaksanakan sholat 5 waktu. Jenengan ngelingna, nggih, Mbah niki pun mangsane sholat. Nah,
monggo wudu. Ora bisa wudu maring kamar mandi utawa ora bisa wudu ning tempat wudu, tayamum, nggih. Tayamum. Cuma nek tayamum nggo sekali salat menurut para ulama. Jadi sekali salat mengko tayamum maning. Ora bisa sekali tayamum nggo pirang-pirang salat. Nek wudu bisa. Sedina wudu pisan bisa, Pak. Sing penting jenengan orang ngentut ya. Ora turu. Nah, ya, nek turu dalam keadaan terlentang menurut para ulama itu batal. Tapi ya nek sing mangane ora akeh mungkin jarang, ya mohon maaf, jarang kentut ya, jarang buang angin. Jarang turu misalnya wudune pisan tok. Nah, tapi nek wis ragu-ragu wudu maning ya, ragu. Aku kayane mau mandan pes apa ya. Niku wudu maning. Jadi wong sing ora salat nalikane sehat lan nalikane mriyang kuwi engko ngajog. Nah, soalnya menurut pendapat kita ya, kita di Tarji itu yang namanya salat kuwi ora bisa dikodok, ora bisa disarutang kayak puasa. Nek puasa bisa disarutang, tapi nek salat ora bisa. Ora anak bayar utang salat utawane bayar apa kae jenenge sing karo beras fidyah ora ana ya. Wis ora salat ya wis kare njaluk ngapura maring Gusti Allah terus salat. Ya. Jadi kita itu menghindari dari meninggalkan salat. Wa aqimus shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Dan dirikanlah salat dan tunaikanlah zakat dan rukuklah beserta orang-orang yang ruku. Maka penyesalan seseorang ketika dia menyia-nyiakan waktunya terutama selagi masih muda. Apa maning nek wis tua. Wis tua ora gelem salat. Wis, nggih. Niki antara lain sing nomor 5. Nomor 6. Kali di samping nggih Bapak Ibu nggih. Sing pun cumawis niku nggih monggo di cemal-cemil niku mboten usah nunggu bubar nunggu rampung niku. Sing nomor 6. Wong sing bakal ngajuk kuwi sing apa yang apa? Sing memutuskan silaturahim. Nah, orang yang memutuskan silaturahim. Megot pas seduluran. Nah niki nggih. Nggih wonten perkara napa kemawon ampun nganti ndadosaken pedhot pas sedulurane. Nah. Ana masalah karo kakange, karo adine, karo bapake, karo lilike dan sebagainya. Ya dicari solusinya. Semua masalah pasti ada jalan keluar. Nah, orang yang memutus silaturahim ini orang yang bakal menyesali dia. Maka Rasulullah dalam sebuah hadisnya ini ya menyampaikan dari Imam Ahmad mengatakan telah menceritakan kepada kami Ismail ibnu Aliyah telah menceritakan kepada kami Uyainah ibnu Abdurrahman ibnu Jusyan dari ayahku dari Abu Bakrah radhiyallahu anhu yang mengatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nah niki. Tidak suatu perbuatan dosa pun yang lebih layak untuk disegerakan oleh Allah hukumannya di dunia selain dari azab yang disediakan untuk pelaku yang kelak di akhirat, selain dari zina dan memutuskan hubungan kekeluargaan. Nah niki jadi niki perkara gawat niki, memutuskan tali silaturahim. Makanya monggo malah sing apik tuli disambung nyambung maning. Nah. Wingi pernah wis rong badah nggih, rong badah penuh dengan bayang-bayang Covid. Nah. Siki ya jenenge menurut edaran yang beredar baik dari pemerintah maupun dari Muhammadiyah itu ya tetap menerapkan prokes. Jadi sijir-jiran nggih. Udah rasanya ini nah ini memutuskan persaudaraan itu dihindari.
Yang paling baik itu ya yang memulai. Makanya kita menjaga hubungan silaturahim atau silaturahmi. Yang ketujuh, penyesalan orang kafir minta jadi tanah. Penyesalan manusia setelah mati dalam kubur yaitu tidak beriman kepada Allah, seandainya saja mereka tidak dijadikan wujud manusia, ya, dan berupa seandainya saja mereka tidak dijadikan wujud manusia dan berupa tanah, tentu mereka akan berpikir tidak akan ditimpa azab pedih. Jadi wong-wong kafir gue pada basa wis nang ari ngalam kana gue mbok ya mien aku aja dadi menungsa. Tapi aku dadekna lemah men ora duwe dosa niku. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Dan orang kafir berkata, alangkah baiknya sekiranya aku dahulu adalah tanah. Aku kayak piye dadi menungsa, malah dadi lupute, dadi menyesale, dadi ketunen. Umpamane mien aku ora didadekna menungsa tapi didadekna lemah. Aku aman kayane niki. Nah, dia wong kafir gue berkhayal demikian, seandainya sewaktu di dunia ya berupa tanah dan bukan makhluk serta tidak dikeluarkan ke alam yang wujud. Nah, demikian pula terjadi ketika menyaksikan azab Allah yang di hadapannya melihat semua amal perbuatannya yang telah dicatat oleh malaikat Raqib dan Atid yang semuanya mulia. Nah, semua amal perbuatannya penuh dengan kerusakan dan dosa-dosa. Oke nggih, ing nomor pira miki nggih? Nomor 7 ya. Siki nomor 8. Nomor 8. Nomor 8 kowe wong sing menyesal kowe wong sing ora tau ngajak maring barang sing bagus. Tidak pernah mengajak kepada kebaikan, tidak pernah mengajak kepada yang ma'ruf. Isine malah ngajak maring sing mungkar, sing maksiat, sing dosa, sing merekna adoh karo Gusti Allah. Jadi penyesalan manusia dalam kubur antara lain yakni tidak pernah mengajak kebaikan atau dakwah kepada manusia yang lain. Nah, dakwah tidak selalu harus berdiri di podium, tapi juga bisa dimulai dari lingkungan terdekat yaitu keluarga kita masing-masing. Anfusakum wa ahlikum nar. Jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Jadi mengajak kepada kebaikan, mencegah dari kemungkaran itu salah satu investasi kebaikan kita. Monggo ingkang sampun cumawis nggih bapak-bapak nggih, monggo ibu-ibu sampun nggih niki sampun nampik. Nah, monggo. Niki jan pepek runek ana sing buntelan, ana sing kulitan, ana sing gorengan, Masya Allah. Nambahin dong lagi meriah. Siapa? Simur, Bumur Tina. Bumur Tina. Oh, nggih. Bumur Tina sing meriang. Niki wonten tambahan sedekawan nggih saking Ibu Murtinah ya. Kita dongakan mugi-mugi sehat nggih, mugi-mugi waras pulih kembali seperti sedia kala. Allahumma jibil ba'sya isfi wa anta syafi sifa ala yughadiru sakoma.
Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Iki kabeh bakal ngalami mriyang nggih. Masalah nek lagi ngrasakna niku nggih, monggo kita ndongaken niki matur nuwun mugi-mugi barokah samudayanipun, rezekinipun, usianipun sing maringi lan sing dahar ugi tansah pinaringan kaberkahan. Amin ya rabbal alamin. Si nomor 9. Balik maning. Nggih medeni maning nggih. Mbah Sanu kula jenengan sami termasuk naudzubillah suka mengadu domba. Asik, dier, wah rame-rame nggih. Wis yes, sukses. Nek nang aring pewayangan sapa ge mangsane contone kader ngrasani wayang iki ora apa-apa. Drona karo balade sing jenengane Sengkuni nggih, jane Sengkuni niku sing mana. Iya, Sengkuni karo Drona nggih. Senengane adu-adu nggih. Sing apik diubek-ubek ngapa di akhirnya timbule mungsuhan. Niku. Penyesalan bagi manusia yang mati di alam kubur, yakni semasa hidupnya suka mengadu domba dengan menyebarkan kabar berita bohong. Cara zaman siki ya berita hoax. Bahasanya kalau jenenge aja hoax. Hoax begitu. Hoax niki sing ora bener. Nek hoax sing ibu-ibu ya anu berarti agi nyidamaning. Sehingga menimbulkan ketegangan gue. Karena berita bohong akhirnya timbul permusuhan. Ya contoh sing cilik lah misalnya kalau jenengan sami ketemu wong siji nggih kono ditantang nang ring kae jere cemen kan iki cara bisa cilik lagi kan panas maring ana maning ya nggih kono ditantang nang kana kae mau kae jere kono kecil ya gue akhirnya panas ketemu akhirnya gue kowe ngomong apa wingi kowe marang aku? Oh, ya kono sing ngomong apa? Mari kae aku jere kae bekaje kowe. Oh, kowe tenan brus. Oh. Babak belur kabeh niku. Itu akibat dari mengadu domba namimah. Nah, ini juga karena fitnah. Maka al fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Ya. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari Ibnu Abbas ini berkata, ya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lewat di dekat dua kuburan, lalu beliau bersabda, sesungguhnya keduanya sedang disiksa dan keduanya disiksa bukan karena dosa besar. Yang satu disiksa karena tidak bersuci setelah kencing, nguyuh ora. Sementara yang satunya suka mengadu domba. Kemudian beliau mengambil sebatang dahan kurma yang masih basah, beliau lalu membelahnya menjadi dua, kemudian menancapkannya pada kuburan masing-masing. Kemudian para sahabat pun berkata, wahai Rasulullah, kenapa engkau melakukan ini? Beliau menjawab, semoga siksa keduanya diringankan selama batang pohon ini basah. Niki dongane Kanjeng Nabi wonten ing hadis riwayat Bukhari wonten ing kitab Fathul Bari nomor 218. Nah ini. Lanjut nggih. Nah niki gari loro maning. Jadi niki macam-macam penyesalan. Muga-muga kula njenengan sami aja menangi ora ketang siji aja lah ya nggih. Nah niki. Menangi sing ora menyesal. Kewalikane sekang nggih mau. Nah. Yang nomor 10. Sing nomor 10. Penyesalan orang munafik. Nah, orang munafik. Orang munafik yang mengingkari Allah dan Rasulnya, menjadikan manusia menyesal ketika sudah mati di alam kubur. Maka dalam Quran itu innal munafiqina fid darkis asfali minan nar. Wong munafik kuwe mengko dadi kerakeng neraka. Intipeng neraka, kerone neraka. Niku wong munafik. Ngalor ngidul. Nek ketemu wong beriman ngaku beriman, nek ketemu wong kafir ngaku wong kafir. Nah, lebih medeni niki.
Maka dalam surat Ali Imran ayat 106 Allah menyampaikan pada hari yang di waktu itu ada muka yang putih berseri dan ada pula muka yang hitam muram. Adapun orang yang hitam muram mukanya kepada mereka dikatakan, kenapa kamu kafir sesudah kamu beriman? Karena itu rasakanlah azab disebabkan karena kekafiranmu itu. Jadi ini penyesalan nanti bagi orang-orang yang kafir atau orang munafik. Ini benar. Nah, yang terakhir niki. Nah niki barang ringan. Barang enteng nggih. Wau untuk kula pun aturaken hadise wau. Nah, seniki sing diuraikan di nomor 11 yaitu kencing sembarangan. Nah, buang air sembarangan. Islam mengajarkan umatnya untuk menjaga kebersihan. Salah satunya etika dalam membuang air kecil atau kencing. Pipis, nguyuh aja sembarangan. Apa maning ibu-ibu gitu. Ya ora tumun janane ibu-ibu mah jarang. Wong lanang biasane jenengan liwat numpak bis nang aring pinggir gili biasanya tor bae nang pinggir ban mobil iku aduh nang ngarep mobilnya dhewek diujuwi. Naudzubillah min dzalik. Ya, tuli mandek nang aring rest area tuli ana utawane nang aring masjid tapi ngujuan jana masjid nang WC-ne. Nah, Islam mengajarkan umatnya untuk menjaga kebersihan, salah satunya etika membuang air. Buang air kecil atau PAK. Orang yang kencing sembarangan dan tidak bersuci, nah niku setelah membuang hajatnya dia akan mendapat siksa di alam kubur. Wow, hadisnya pun kula waos wonten ing Fathul Bari 218 niki disahihkan ya ini. Jadi Rasul lagi ngelewati kuburan terus Rasul mendengar orang yang disiksa. Lah Nabi Muhammad apa krungu wong dirungoni nang malaikat ya bisa bae. Nah niku. Sing intine ada orang yang disiksa karena dulu ketika di dunia itu bukan karena melakukan dosa besar, tapi dia tidak bersuci setelah kencing, sementara yang satunya suka mengadu domba. Jadi nek pipis ke bocah-bocah cilik apa maning wong tua ya bersuci, nggih. Bersuci paling utama itu menggunakan apa? Air. Nek langka banyu karo apa jenengane istinja. Apa? Istinja. Karo apa? Uli karo watu, uli karo tisu, uli karo godhong garing. Sing ora uli kowe karo balung karo kotoran, kowe ora uli. Biasane ana balung nang kono nggo. Karo godhong uli. Dan itu menurut fikih begitu. Kula jenengan sami tuli nang kene akeh banyu, ngono jenengan mari Singapura bingung, Bu, mung wese jan blas lah banyune. Anane tisu. Wah, kowe nganggo tisu lho anu, tisu anu pirang-pirang iki pating klapret. Nang kanan wis biasa. Tumrape kula jenengan sami ya ora biasa, kadang-kadang anu banyu sekulah bisa entong. Ben rasa urung resik. Nah ini kembali Bapak Ibu saudara sekalian. Jadi orang yang kencing sembarangan apalagi tidak bersuci ini akan mendapatkan ancaman nanti penyesalan di alam kubur. Maka kita berusaha arep nguyu arep pipis ya ndonga gisit. Oh kelalen iki dongane nggih. Mbuh kelalen nggih. Dongane kepriye Mas Arif? Ah niku. Oh doane Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina. Doa madang gue. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khubuth. Aku berlindung kepada Allah saking ngaring belis lanang belis wadon. Jadi kon pada lunga, langkong mbok tur kuyuan kesuh niku. Anu orang ngerti iki tujuin niku. Makanya diusahakan untuk berdoa karena
Iblis itu kadang-kadang suka di tempat-tempat yang jorok, yang kotor. Maka kita berdoa. Setelah selesai juga berdoa. Doanya kepriwe? Alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afan. Antara lain, ya. Oh, surah kau berdonga, Mas. Wis ya wis, pret rampung lunga. Nah. Yang penting kita bersuci. Kalau ada air dengan air, tidak ada air itu bisa dengan istinja. Cara bahasa desane karena kampungnya apa jenenge peper ya. Ya, peper ya. Jadi kalau barang sing suci niku apa bae ulih kejabane balung karo kotoran garing. Lho apa meneh kotoran teles. Ora bakal iki. Nah niku Bapak Ibu lan sedherek ingkang kula hormati, 11 hal 11 perkara kula aturaken sepindah malih men mandan kemutan niki nggih ingkang sepindah inggih menika orang yang tidak beriman. Kemudian yang kedua orang yang tidak mau mendengar kebaikan. Yang ketiga mengingkari hari kiamat. Yang keempat tidak mau bersedekah. Apa meneh ngaji bulan puasa nggih, monggo memperbanyak sedekah. Yang kelima tidak mengerjakan sholat ketika sehat dan sakit. Kemudian yang keenam orang yang memutuskan silaturahim atau silaturahmi. Yang ketujuh yaitu penyesalan orang kafir, bahkan minta dijadikan dulu tanah. Nah, kemudian yang kedelapan tidak pernah mengajak kepada kebaikan. Yang kesembilan suka mengadu domba, namimah dan fitnah. Kemudian yang kesepuluh ini adalah penyesalan orang-orang munafik. Dan yang terakhir penyesalan orang-orang yang kencing atau buang air kecil sembarangan dan tidak bersuci. Makatan para bapak ibu lan direktur ingkang kula hormati, monggo sawetawis kita pungkasi kanthi waosan hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.